Түгелбайға келіп берсеңіз, Шекербек Шерқұловтың жүрек толқуйтын ырға салған екенсіз тағошона. Азыр өзіңіз менен чоғы уғалы, өзіңіздер білгендей жүрек толқуйтын ұзақ тарихы бар. Ағай уақыт болса тоқталуы. 58 жылы Москвада декада болады дегенде Шекербек Шерқұлов атайдың бағы елгері 30 жылдар түзіп кеткен ансамблінде қомыс шертіп жүрген екен. Кетеріне бір күн алғанда келіп айтышып тұр, ақсақал, сіз ичеткенсіз, ертең барбайсыз Москваға деп. Анан Шекеңдің бір Айкөлдің тұқымымын деген. Ошол сен барбайсың дегенде азырқы біз барыбыз тарынат элек. Шекең болса эчтеке болбойт дейт. Ушундай бир сөз бар болчу. Эчтеке болбойт. Ошо менен калып калат. Анан күнүгө радиону угат, Москвага жеттиби, жеткен жокпу. Анан жетти дегенди укканда дейт, аябай толкундандым дейт. Шекем өзү айтып атпайбы? Ушундай толкундандым, ушу кичекей кыргыздар дейт. Детиги Сталин жашап аткан Москвага жеткен мен үчүн дейт, кандай сыймак. Анан нары басып, бери басып, толкундап атып, анан кийин кайрыктар келе баштады дейт. Анан күй чыгардым дейт. Жүрөк толкуйт деген күй чыгардым дагы, өзүм акчама билет алып алып туруп Москваны көздөй учтум дейт. Каяка барарын да билбейт экен да. Андан да кызыгы, аэропорттон, самолеттон чыгып эле туруп калыптыр, каяка басарын билбей. Анан ошондо бир бою узун, чачы барпайган, көзү жүлжүйгөн бир жигит басып келип сурады дейт, каяка баратасыз? Дегенде анан түшүндүрүп айтып берген экен, аны бир машина күтүп турган экен, ошого салып алып, Шекеңден баягы артисттер жаткан жатаканага алып келип, анын жатаканасын төлөп, тамак ашына тыйын берип, кете турган жолуна акча берип, антпесеңиз талада каласыз деп. Анан кетиптир, көрсө ошол Султан Ибраимов экен. Анан кишинин дарбагы ыраазы болсун. Анан ал Шекем комузчуларга үйрөтөт, жүрөк толкуйтtu. Ошону декаданын аягында бир чертип чыгалы деп. Үйрөткөнүн үйрөтөт, баары үйрөнөт дагы, сахнага чыгып чертчет, Шекеңди дагы чыгарбай коет. Сиз ичкен киши экенсиз деп. Эчтеке болбойт дейт. Анан Шекең өзү айкөл киши болчу. Бир жолу бир чайханада отуруп, өзбек туугандар менен айтыптыр, мен Манаска 6 атадан кошулам. Тигилер кандайча десе, айтыптыр, мына Канжакыптан Манас, Манастан Семетей, Семетейден Сейтек, Сейтектен Шеркул, Шеркулдан Шекербек, мынакей. 6 атадан кошулуп атам деп. Чынында эле Айкөлдө ушул тамашасы тамаша го, бирок карабайсыңарбы, ушул таарынгандын ордуна ушундай керемет күүнү таштап кетти киши. Ошону ырга айлантып көрдүк, эми сөздөр абдан бат айтылат. Мындай кабыл алганга татаал болуп калышы мүмкүн, бирок аракет кылбасак да болбойт да. Büyük büsü bileşen Balları kırmızlarla bölünmeyen yaraşan Mağaralız çok uzak, masakalı sömürçen Balları kırmızlarla dımakta yaraşan Mağaralız çok uzak, masakalı sömürçen Çıktı kara geri, mıttı kara geri Çingemenin yolunda, çimeninin karacı Mağaralız çok uzak, masakalı sömürçen Dağlar göründü, toplum bölündü Iraklısın ömürdü, uzaklısın ömürdü Masakalı sömürçen Günün olasın bir an Şakanı bir adam, tırnağını bir adam Günün ulat bir kişi, tırnağını bir kişi Tatlamasa büyüktün, kalandağı büyük köy Mağaralı çok uzak, masakalı sömürçen Tatlamasa vurmalı, talandağı çorbodoy Mağaralı çok uzak, masakalı sömürçen Büyük dönüş yolda, ömürümün zulda Boşluk gelip omuzunlar güvardından buyuran Omuzum, omuzum Kırmızılarda dönümeli gümürümün olmuşum Omuzum Diyemin o zamanlarda yeni boşkan olmuşum Ekövüzün colusun, colusun Olup duran caylı dolu keremetli karasam Suyunu eline delinde Çürüm koku paratam Tuğan cenim elimde Çürüm koku paratam Ömürüne baktım ateş olur
теңирдин, табелеге теңирдин, теңирдин. Даладагы, сулудагы, көлүктагы элибизге сынаш үчүн теңир берген аманат, теңир берген аманат. Шашма заманат, шашма заманат. Чентинесин асылдарга ал сыймылы элимдин, ал сыймылы жеримдин. Шашма заманат, шашма заманат. Кылы бергеле, торон бергеле, улуу менен улуулугун кайрып берет күнгелер, кайрып берет күнгелер. Так заманат, шашма заманат. Комузум, комузум. Кыргыздардын күнү эле дүңгүрөгөн добушум, Komuzum, demini zamanlarda eğri boşkan çolusun. Elimizde eğip oldun komuzum, ebemizin çolusun. Çolusun. Olup durgan ceylodo bu ceylodo, keremetti karasam. Suyunu eline gelinden, çürük oldu paratam. Tuğan celim, tuğan celim, tuğan celim elinden, çürük oldu paratam. Bunun suyu bir gelir, ömrümde baktım ateş oruna. Yetişme kumur vurdun, kırtımırla sırtımırla, mırtımırla çoluna, mırtımırla çoluna. Suyam cerimdi, tuğan cerim babalardan olca eles bana kalkan altını yırtarısın. Beni tuğan babalarla tabelege tengirdim, tabelege tengirdim, tengirdim. Tüpürüp, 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 argımaklar geledat, argıbasa beleşat. Tüpürüp, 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 ölümdürde geledat. Büyük müsü beleşat. Kumanların kırmızlarla bölümünge canaşat. Mağarağız yoluzak, maksatalı sömürçap. Hayvanların kırmızlarga argımaklar canaşat. Mağarağız yoluzak, maksatalı sömürçap. Çıktı kara geri, mıktı kara geri, çimdiklerin yolunda, çimdiklerin karacak. Mağarağız yoluzak, maksatalı sömürçap. Dağlar ürünü, toplum bölündü, bırakırsın önümdü, uzatırsın ömürdü. Mağarağız yoluzak, maksatalı sömürçap. Bir kişi, tırnağını bir kişi. Patlamasa büyükün, kanatları büyükün. Mağara alış yolu sap, masadalı sömürçek. Patlamasa korkulu, kanatları çırpıdır.